Mwachimwemwe komanso mwamsangala ndikulandireni amayi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Yatulukiranso tu programu ija ya Amayi Tingathe imene timakhala tikucheza ndi amayi osiyanasiyana amenenso amapanga ziwiri zitatu zimene ifeyo tikaona tikamva timakhala kuti tikuphunzirapo kuti kodi anzathu kunjaku akutani. Ngati timaziyang'anira pansi timayambapo ndithu kuchilimika kuti yayi tisakhalenso chimodzimodzi. Monga mwa nthawi zonse mumakhala ndi ineyo Martha Samuel. Ndiye lero tili ku Blantyre ku Chiromoni kumene takumana ndi Mrs. Banda. Iwo wanso nawo amachita zinthu zingapo zimene tikufuna tizimvere limodzi pano, tiphunzireko china chake, timve kuti kodi anzathu pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku amatani. Musandisiye ndekha, tikhale limodzi pamene ndikhale ndikucheza ndi Mrs. Banda. Ndinafotokoza kunena kuti mu programu ya tsiku la lero ndili ndi mayi mzathu Mrs. Banda amene amachita zinthu ziwiri zitatu. Timve kuchokera kwa iwo kuti kodi iwowa amachitanji, moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umayenda motani, nanga ifeyo azimayi anzawo tiphunzirepo ziti ndi ziti. Ndikulandireni mami. Zikomo kwambiri. Eyayi tayamika kuti tsiku la lero tili nanu limodzi mu programu imeneyi. Ifeso dathokoza kwambiri kumwatiyende. Chifukwa tu timakhala ndi anthu osiyanasiyana amene amapanganso zinthu zosiyanasiyana. Tikamakuona nino amayi chonchi mukuchilimika ife timamva kukoma. Zoona. Chifukwa timaphunzirako ndithu ziwiri zitatu. Chifukwa tikati tione masiku ano amayi ongokhala sanachulukire. Zoonadi. Ndi choncho eti chabwino. Ambiri ndithu akuyesera kutakataka. Kuti mwina mwake moyo nkusintha. Ufewe moyo. Chifukwa ndi background tusipali bwino. Sipali bwino. Paipiratu kutoko kuti ungokhala munthu sizingayende. Siziyendadi. Chabwino. Ndangokamba kuti yayi lero tikucheza ndi Mrs. Banda. Tangolidziwa tu dzina lokhalo. Komano mwina mwachidule mbiri ija mungayifotokoze motani. Okay, ine ndi Mrs. Banda. Ndimakhala kumbayani. Okay. Kuno ndiri kuno ndi kwa mayi anga ang'ono. Okay. Moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kutoko kwagona pamene ndabwerera kuno. Ndithu ineyo ndi mzimayi wa business, ndimapanga sopo wa hebo. Sopo ameneyu amathandiza zinthu zosiyanasiyana pa khungu. Komanso ndimapanga sopo ochapira. Kuteko ifeyo timadziwika kuti Sidoma investment. Okay. Ndithu. Ndemu mukati mwadziwe mayi Banda nda amenewo. Inu akuti tu mayi Banda ndeni yake Sidoma investments. Kodi sizikukoma? Sizikumveka bwino. Chabwino. Sidoma investment imeneyi inayamba liti? Imene itu inayambika last year mu November. Ndipo sachedwa Ndipo sachedwa. Okay. Koma yathamanga kudziwika chifukwa cha mmene zinthu zozilili ndithu. Mukati mmene zinthu zilili ndiye kuti ndizakupsha Kwambiri. Ma product amene wandabwino kwambiri. Okuti akafika pa khungu la munthu. Amachita dizoyenera kupanga. Okay. Ndithu. Chabwino. Mwina musanayambe kupanga sopo ameneyoyo munkachita chani? Iya ndi zambiri zomwe takhati kuchitapo ndithu. Ndithu. Zambiri zake ziti. Chifukwa tikufuna tidziwe. Chifukwa munthu sungangodzuka lero ndi lero nena zota ndifuna ndiyambe kupanga sopo. Mwina nkutheka munapangako zina zake zofananira nako ndi zimene mmapanga pano, kapena mwina zosiyanira natu, kenako ndikuzaona kuti mwanoni mmene moyo kuyendera masiku ano bwanji nditayesera izi. Ineyo chidi changa kwambiri poyambirira chinali mulimi. Ndinkakonda ulimi kwambiri. Okay. Ndithu. Izizi za sopozi ndinaliwa kuti sinaganizepo. Komano nditakumana nawo mwayi oti ndipanga umenewo nazigwiritsa ntchito. Ndithu. Okay. Ndithu. Moti munapitira ndithu ku sukulu kaphunzira kapangidwe ka sopo amene mumapanga tsiku la leroyi. Kwambiri. Wow. Ndinalowa class.
kundipatsa ndithu mpaka certificate yake. Ndinaphunzira ndi aja Amayi organization. Okay. Ndithu. Mokuti isi zinthu zokuti ndinangodzuka lero ndi lero kuti yayi ine ndifuna ndiyambe kupanga sopo ngati mezi makhalira. Kanali ndithu ka process kokuti kabwinobwino. Ndithu that's why mwina zinthu zakezo zikamapita pasika zimakhala kuti zikugwira ntchito yoyenera. Ndizovomerezeka ndithu. Kwambiri. Kwambiri. Chifukwa tu atambwali ndi achuluka tumangoona apa mwina ena akupanga zakumwayimwa ena akupanga chani komano kagulitsidwe kaka komakhala ngati kuti malonda aphaka. Zonadi. Amangotenga ndithu jumbo ya black ati tu ni malonda. Inu mugulitsa chani jumbomo. Komayi ndithu kutoko ndi zinthu zokuti zodziwika bwinobwino mokuti panopa tikakhala kuti ma process onse amene tikupanga akamalizika muona ndithu kuti ma product athu akufikira mashopu akuluakulu. Okay. Kutoko panopa tithaonena kuti tikucheza ndi a CEO. Kwambiri. Asidoma Investment. Wow. Iya izosangalatsa kwambiri. Zimayi nzathu kupita ku sukulu kukaphunzira kuti tsiku la lero ndikumanena kuti ndi mwini wake wa Sidoma Investments amene amapanga sopo akuti osambira ndi ochapira amene ndithu tikumuona mu zinthuziyo zinthu zosangalatsa kwambiri zinthu zapamwamba. Ndiye kuno kuchilomoni lero kuli madalitso a mvula. Nde sikuti mudabwe kwenikweni. Ndi zimene zizikutako kuvomereza kuti Sidoma Investments ndiyolandilira. Akuti mvula imene ikubwerayi ndikuvomereza kuti ayi Sidoma Investments ndiyokhazikika kwambiri. Nde ino amene mukutipeza kumene iya itakulandirani program yake ndi ya Amayi Tingathe pano pakanema wa Mzati. Tikucheza ndi Mrs. Banda amene ndiyeni yake a Sidoma Investments. Iwowa amapanga sopo ochapira komanso osambira zinthu zapamwamba kwambiri. Tukamba pa zitu ndizokhuza umoyo wa munthu. Khungu la munthu. Mukamba kuti mumapanga sopo amene yoti ena machapira winanso nkumasambira. Tinene kuti chiyambireni kugulisa sopo ameneyo chiyambireni kampani yano November last year. Si choncho. Kufika pano anthu amulandira bwanji pa msika? Anthu anamulandira kwambiri. Munenezi. Ndipo ndinganene kuti ndimachita kusowaso mpata ukuti kodi makastoma ndapanga hando bwanji kuchuluka. Mokuti foni yanga imakhala busy kuyambira mama mpaka madzi. Ndi mayi wa mabizi. Inuso kuti mundipezeso. Zavutaso. Zavuta kusonyeza kuti yayi pansika pali bwino kwambiri. Pali bwino. Ndithu. Chabwino. Umatha munthu kumapanga zinthu zabwino. Komano mwina kuti zafikira anthu kumakanika. Zinthu zomwina packaging yabwino china chonse chabwino komano kuti anthu zafikire kumaoneka kuti zikuvuta. Inuyo mumazitsatsa bwanji inuyo a Sidoma? Mwina ndinganene kuti ndili somo cha Mulungu. Komanso mmene ndimagulitsira katundu wanga wina alesa atha kudabwa kuti amayi before patsiku paja ndimapezeka kuti ndipanga maseo zambirimbiri. Koma sikuti ndimakhala kuti ndaenda kuti ndapita kwina kwake ndili pa nyumba kumangogulitsa ma product ati. Kodi mulibe shop kapena simupita m'misika? Ayi sitimapita m'misika. Shop yonso sitinakhale nayo chifukwa kuti ma process onse sitinamalizitse. Komano tikamalizitsa ndi pamene no mashopu akuluakulu chanchani sopo jayamba kupezeka. Azovunawo kungokhala nyumba mucha. Mangwandira mafoni. Mapeza kuti ma product tikugulitsa. Tufuna tu matablet angapo. Okay. Chifukwa chonena kuti sopo uja munthu akagwiritsa ntchito wamuthandiza auzaso zake. Mokuti anthu ambiri amatha kumandifunsa yani wafuna ndione zinthuzi za before after. Then mauzo ayi ine sindimapanga nawo zomatumiza zinthuzi before after because I trust my products. Okay. Nde munthu uja ndikampatsa iyeyo ngati ali ndi chikhulupiriro zikamuthandiza. Koma kayamba kukayikira kuti ya ndioneka ichithuzi. Ndione chani? Ndione kuti kodi amene munathandizapo apano pakuoneka bwanji. Akuoneka bwanji. Iyayi. Ndithu. Chabwino. Mwina ndizochepa chabe zimene ndinasunga because ndinaona kuti apapa I think Mulungu ndiwalowerera. Kwambiri. Ndinaona ndi chithuzi china chake cha phazi la mayi wina limene ndithu linagwidwa matenda apa khungu. Komano nditaonanso chithuzi china kuona kuti yayi zinasintha. Sopo yake emweyo. Sopo yake emweyo ndithu.
Ama amene undakulilongwe panopa ali ndi chimwemwe akusowa kuti angathokoze bwanji. Kuthekaso anayisaso zinthu zingapo kwambiri ndithu amandiuza zokuti ayi ndayenda mzipatala mafamasi ndaononga ndrama kugula maujedi mankhwala odula kwambiri koma ayi ndithu panopa ali bwinobwino akusimba lokoma. Even anthu akuti kaya ali kunja timathaso kutumiza maumboni ndambirimbiri kumathandizika mumadziwa inu kumawe kuno tikati tigule zinthu zakunja ndo tikazikhulupirira koma anthu akunjaja akukhulupiraso sidoma investment. Mzimayi wakumbayani akupanga sopo ochapira ndosambira anthuso nkumayamika. Ife monga ngati azimayi tikuyamikira chifukwa kwa nthawi yayitali takhala tikumayang'anidwa pansi. Kungomva munthu kuti chakuti chakupangatu ndi mzimayi amabwerera mbuyo kuti nanga mzimayi angapange chinthu cholongosoka. Komano mzimayi nzathu amene tinaye apayi Mrs. Banda akupanga zinthu zapamwamba kwambiri, zinthu zochititsa chidwi. Kumapanga sopo munthu wamayi ndikumagulitsa umayitanso ati kusowa kuti kodi azipanga hando motani kuli kuchuluka kwa makasitomala sizamasewera. Tikuyeneka ndithu kukhala osangalala. Nde pamene tikupitirira ndi programu yathu imeneyi ya Amayi Tingathe sipalephera pena zotsamwitsa pena mavuto salephera pakakhalanso zabwino. Tinene kuti kuyambira mwezi umene munayamba ndithu kampani yanu imeneyi kupanga sopo ameneyi mwakumana ndi zophinja zanji? Ma-challenge amakhala ambiri especially ukakhala kuti ukufuna upange ma-product achi is tiresome kwambiri. Nde panopa chifukwa chokuti we are not using machine nde zimapezeka kuti upange sopo wambiri pakamodzi kumakhala kovuta. Ndi ntchito yayikulu kwambiri. Unofa ndizifunsa kuti kodi munazala machine kumbayaniko? Machine tikanalibe. Machine tikanalibe. Kumabwera akhalapo. Amene oto akhalepo. Muzingotobwanya basi tatata ena kosopo ndikumangotuluka. Machine palibepo basi ndimayuza zinthu zanga zomwe ndimagulitsa ntchitozo koma istasam because kuti sopo uja kwane wambirimbiri ndi ntchito yayikulu. Kuti mukafikireso makasitomala ana ochulukaja komabe ndimapanga chifukwa chokuti ndikudziwa cholinga chimene ndikuchifunacho kuti ndikwaniritse. Tinene kuti mumagwira nokha ntchito imeneyi kapena munalemba anyamata okuthandizira? Panopa ndimapanga ndekha. Koma kutsogolo kumasomphenya ndotani? Masomphenya ndi ambiri okuti ndithu tikakhala tikagula machine athu kukhazikika bwinobwino tidzakwanitsanso kulemba anthu ntchito. Tichifukwa kuti ndimangopanga sopo ekhayo ndimapanga so mankhwala achifuwa okumwa ndithu basi munthu anthu amene ali ndi gasi ngatache timakagula ku shop acha iyo exactly amene ajawo chifuwa munthu ndikuta ndiponso osatiso kuti masiku awiri even a day maumbona amene alipo ambirimbiri ndangomwa tumankhwala anu lero koma lero ndadzuka bwinobwino anthu amene ali ndi matonsozi chani anthu amene ali ndi zotupa m'mimba tikumamva ma fibroids ndi zina zotero timapanga china black seed oil zambirimbiri ndithu chabwino. Zinthu zomwe mumagwiritsa ntchito popangira sopo ameneyi zimachokera soko nkuno kwathu kuno ku Malawi? Zimapezeka ndithu koma kungoti product inayo ndiyo kuti amayenerabe ndithu achite kuyitanitsa. Koma zambiri ndizokuti ndizopezeka m'Malawi muno ndithu. Chabwino ndiye kuti pamenenso zili zopezeka kwathu kuno ku Malawi ndiye kuti mukuthandiziranso wina wake pena pake kwambiri. Zosangalatsa pamene akupititsa patsogolo kampani yawo kwina kunso akumakhalanso akupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino chifukwa zambiri zomwe amagwiritsa ntchito popangira sopo ameneyi zimachokera kwathu konkuno ku Malawi. Programu yake ndi ya Amayi Tingathe. Lero ndikucheza ndi Mrs. Banda akumbayani mu mzinda umene wa Blantyre amene akufotokoza zimene iwo amapanga. Ndiyeni yake asidoma investments amene amapanga ndithu sopo ochapira komanso osambira akuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana apakhungu. Nde pamene papa
pamavuto apakhungupa mwina mutafotokoza kuperekako zitsanzo chifukwa ndikutheka kuti alipo ena amene akuonera kanema akuvutika ka mwina ndi zikanga akuvutika mwina thupi limangosuwa mwina pakhungu lawo lili ndi mavuto osiyanasiyana mwina tafotokozani kuti kodi sopo amene yuyo amathandiza mavuto apakhungu ake atiwo makamaka. Okay, sopo iyi tinayo osiyana-siyana, pali sopo wa nimu, pali sopo wa temezia, pali sopo wa baobabu, pali sopo wa tumeniki, pali sopo wa chako. Aliyense amakhala ndi ntchito zake zosiyana-siyana. Komanso ndi sopo ambiri amene nditha kupanga like kaya ochoka kaya wa cinnamon, kaya wa honey, kaya kuchoka masamba a tomato, kaya masamba a papaya, aloe vera zimangotengera kuti munthu wabweretsa vuto lotani. Ndiye mwina ndingopereka chitsanzo cha sopo wa nimu. Nimu ntchito yake ndoti anthu amene ali ndi zikanga, mpere, zipere, ma black spot, like ngati chithunzi mwachiona chija skin cancer. Zitimathandiza zinthu ngati ziti mauka, likango, anthu amene amavutika ndi ziti zimenezozo. Sopo yonse amathandiza so ni matenda ngati amenewo. Kwambiri because sikuti timangopanga sopo yekha, timapanga so oil. Timapanga oil ndi timapanga so antifungal ointment amene amaoneka ngati cream choncho. Ni madabu adimu zithuzi mundu kumaona ndithu ngati kankebe choncho, ngati kakomba. Ngati mwachitire tingoti komba. Komba wa nimu. Ndithu ndensezi kumbayana. Ndeno chinachire patient uja kufikira ndi vuto licha ndi umaona kuti ndimpatse chani. Kuli ngati kuchipatala kumene. Ndi kuchipatala kumene kuteko zimene zikufunika apa ndikungoti tipite college of medicine. Chifukwa ukapita umafotokoza iyayi ineyo ndi ziphuphu ndi amakusankhira sopo ofana ndi vuto usati iyayi kungompasa kuti amukaona konko. Ayi. Komanso chosangalatsa kwambiri nchokuti ma product iwa terekeze kuti mwina munthu ujali ndi ziphuphu kachani anthu ambiri from my experience akangosambira mwina kamodzi masiku atatu kubva iye zinthu zija zalowatu. Sopo asanati mwaona kusonyeza kuti pamene popo zinthuzo zikuyenda. Chabwino inayo saname Mayi Banda ayi akanakhala kuti alipo azimayi ochuluka ngati inuyo dziko litubwezi lili pabwino kwambiri chifukwa ngakhale betu kunena zoti panopa azimayi ambiri anachangamuka anazindikira kufunikira kuti azitakataka aliponso ena ndithu amene akumangokhalabe kumadikira kuti ayi tione kuti lero bambo abweretsa zotani. Tinene kuti inuyo mumasowa ndithu kanthu pakhomo pano. Ndikatero ndoti ndilakwitsa. Chiyambira ni cha business imeneyi. Ndithu zabwino bwino. Zinthu zikuyenda. Kwambiri. Osatiso abamba akapanda ndisira uje ni ndrama ndisowa chogwirisira ntchito. Atumadikira kuti abwere kumene apitako azakupatseni ndrama ya soda. Ndipo business imeneyi apanga sota kuti zinthu zosiyana-siyana zambiri. Moyo wasintha bwanji chiyambire ni business imeneyi? Ndi zambiri zimene zasintha. Zoti kuti tiyambe zitchula kuti tiyambe kufotokoza. Koma swada bauti ya sopo yemweyu. Yemweyu timagula mmashopu. Koma noti ngomvetsetsa kuti moyo unasintha. Kwambiri. Ndi zambiri ndithu. Chabwino. Akutero akuti moyo unasintha atangoyamba ndithu business imeneyi afotokoza kuti yayi zotsamwitsabe sizilephera komabe yayi katikatimo muli zokoma zimene ndithu iwowa angathe kuziloza kuchokera mu sopo amene iwowa amapanga. Ndi ife tonse amene ndithu tili mavuto osiyanasiyana apakhungu nkhani ndi imeneyo tapeze mayi amene wa Mayi Banda amene amakhala ku Blantyre kumeneku kumbayani. Iwo akulilongwe kunzuzuka kuti ndiye mumathandiza mota timawatumizira munthu uja akadena vuto lake lija basi alipira ndrama yake ija kena kuefeso tikatumiza mota anthu amakukhulupirirani ndithu kwambiri chifukwa masiku ano to atambwali ndali paliponse mangodabo watumiza ndalama osatumiza nambala ija
osagwiraso katundu osakupeza. Ayi ndithu. Chifukwa chake kupita patsogolo. Chabwino. Inuyo chinsinsi chanu ndi chotani kuti mwina business ikakhazikike chonchi. Chinsinsi chanu chagona pati? Kwambiriso communication ndi makastoma aja. Fa kuti munthu umpange approach munthu ndi agule chinthu chija it's not easy. Kuti akukhulupirire kuti sopo uyuyu wabwino andithandiza. Chifukwa nde kuli masopo. Ino misika mukodi ife amalawi believe kuti kanthu chinthu chikakhala kuti ndichakunja nde achikutira bwino nkatoni choncho ndoti chinthu chija ndichothandiza nde timakhala kuti ife tikupikisana ndi anthu ngati ati nde kuti munthu mpanga approach kuti afike kuti wagula product yako it's not easy kwambiri pa market zinthu zili bwanji iya zinthu zili bwino kwambiri ngati kwa ineyo kwa ineyo zinthu zili bwino muchitosekerera ndoti zili bwinodi kwa ineyo zinthu zili bwino ichabwino tukamba zoti ndinu Mrs. Banda tanthauza kuti ayi ndi mayi wapabanja ndithu mmene mukufotokozera ntchito imene yopanga sopo mwanakale kuti ndiyotopetsa zinthu zanu zimmazigawa motani? Ndimayesetsa koma kwambiri ndoti ndimayesetsa kuti ndipange weekend ija ndipangiretu especially Saturday kuti wina lesi ali pakhomo nanga sindiliso ndi mwana ndi adigwirizeka munthuko ino mupitirize zangazo ndi ndimaonetsetsa kuti Saturday lija ndithu ndapangiratu zonse bwinobwino kachina sopo aja oilo uja tu ndoti weekend zimakhoti zonse zatheka mkatikati mwa wiki basi ndizingogulitsa machine opangira sopo ndi mafuta aja ndi amodzi? No ndosiyana imakhala kuti ndosiyana iyi kutalitaliso kwambiri ntchitoyo imakhalapo nanga si ukapanga zinthu zija nde like oil uyambeso kupakira mabotolo umate mastika pamenepo ndi ntchito yotopetsa chabwino akutero akuti ndi ntchito yotopetsa komabe amalimbikira ndithu kuti mwina mwake moyo nkupitirira kusintha chifukwa amene akufotokozera akuti ayi akupindula ndithu. Kodi atakhala kuti wina wake akufuna kuti mumuphunzitse ndizotheka kutero? Theka munayambapo kale? Nthawi ndili nayo munthu ndimatha kumuphunzitsa mwina chimene chingandivute ndi nthawi koma nthawi kuti ndayipeza munthu ndimatha kumuphunzitsa bwinobwino chifukwa sangaphunzire pa nthawi yokuti ineyo ndikupanga sopo uja kuti sizingatheke akuyeneka nthawi yake momwe ndanenera kuti inenso ndinachita kulowa mklasi kukhala ndithu miyezi ingapo kuti ndiphunzire zonsezo ndimvetsetse kuti akutanthauza chani akanena kuti tipange mankhwala achifuwa timapanga bwanji tikapanga sopo uja chifukwa kuti ndinkhani yokuti ungophatikiza zinthu ayi olo munthu ndinamuuza kuti timayuza chakuti pita kapange sizingatheke because pali ma measurements akuyenera apange komanso umayenera udziwe kuti ndikathira ichi china chokuti chikhale nthawi yayitali bwanji komanso sopo uja ndimukhuthule ataoneka bwanji ndithu ntchito ilipo. Nthawi nake nakuonani mukupanga miphika yoyika maluwa mukupangabe? Miphika ndikanapangabe. Koma makane nthawi koma yonyeza ndi anthu yopanga zinthu zina. Nthawi makhalapo. Okay. Nthawi makhalapo ndithu. Business ya zimene zijazo iliko ndithu kwathu kuno ku Malawi anthu amatha kugula ndithu bwinobwino zinthu nkumayenda. Sindinaonepo munthu akupanga komanso ndinene kuti ine zinthu zimene zija munthu sana ndiphunzitse ndiluso ndithu lano ndinangoona ndikuyamba kupanga ndipo nditapita nazo ku market day kwina kwake mbali ya kwathu kumba yani kuko ndinapezeka zokuti mpaka ndinapezanso mwayo kuti anthu ena ndizowapangira azungu ndizowapangira chani ndikumagulitsa mokuti ndinangokhala ndi makastoma iwowo akazifuna mangu apangira iwo azungu amayiwa ndamayi opatsa chidwi kwambiri ndi zambiri zomwe iwowa amapanga zikuoneka ngati ntchito za manjazi kwa ino ndi zimene mumakonda panopa ndi zimene ndinakhazikika komanso ndinaona kuti mu ntchito za manjamo muli bwinonso kwambiri kuposa yolembedwa
Sipano mukuyankhula bwanji ife ogwira ntchito zolembedwa afe mufuna timve bwanji ayi musasi so tose singakhala ya business sizingatheke sinangafe tikafuna sopo tibwera kwa ino ndinaona kuti ndizabwino kwambiri no matter what especially hii ya sopo because each and every day khomo lilonse limafuna sopo usambe uchape utani tu bese unganene kuti ukupanga chinthu chokuti it's not profitable ndoti ukunama ndithu chabwino aliko tu amayi ambiri amene mpaka napanopa adakadikirabe kuti abambo abweretsa chani adakadikirabe kuti tione lero kuti kugwa zotani pazifukwa zosiyana mwina amunawo anaona amene aka business malo ena ake akupanga zinthu zosakhala bwino amakaniza akazawo kuti azipanga business mwina amaona kuti mkaziyo akangoyamba business kapena akangoyambopanga china chake ayamba mwano saziwalemekeza abambo ngati mutu wa banja muwayankhule motani inetu ndinganene kuti nthawi yongokhala inatha chifukwa ulazibambo amasangala iweso ungamabweretsa zinthuzo pakhomo sopano ngati abambo akuza zokuti anaphiri musamachite business iweyo ukakakamira kuchita sindiye kuti ukupanga mwano iyayi azibambo acho nchonde kuti nsisachikondi ndinkhanza honest ndinkhanza tene kuti namakupatsa support kwambiri munenetsa kwambiri support yake so yambiri kwambiri fa nthawi zina munthu umapezeka kuti wagwa mwina zinthu zijasuna zigulitse bwino olo wakomedwa basi ukapezeka ndalama kaja kugula china chake muziwaifa azimayi sitipirira tisaoneka dress kabwino mwana salilire chakuti watenga pompacha takamugulirani pamene pa ndalama ikupita kodi samuyochotserayo ndiyochotserayo nde amapezeka zokuti pamene paja kuti iyayi onjezerani ndalama nditi sono ngati mzibambo akukukaniza kuti upange chinthu china chake chokuti chingakuthandize pa moyo wako ndoti sinzibambo wachikondi kunena chilungamo akuyenera kumvetsetsa kuti nonse zinthu kuti ziyende mukuyenera muzithandizana azibambo ndikukhulupirira kuti pamenepo iyayi zamveka akuti tikuyeneka kukhala azibambo achikondi onetsetsa kuti amayi apa nyumbapo akazi athuwo akupanga china chake chifukwa ife tikawalola kuti azigwira ntchito kazipanga business ifeyo mbali ina timakhala kuti tapepukidwa ndi mmene moyo wamasiku anokuyendera mmene imfa zikuthamangiramo tingoyerekeza itu kuti mwina timangodalira abambo ndi abambo mulungu wakondetsetsa watenga mzimayi munthu ungayambire potani ndizovuta kwambiri komanso zingakhale mwina business yopanga sopoyo chifukwa kunena chilungamo zinthu zimafunika so chidwi komanso iweyo chinthu chija uchikondi khama likhalepo ndithu anthu for example ngati anthu amene ndinalowa nawo ineyo mclass limodzi because kumalawi kunoko ndinganene kuti anthu amenewo munthu oyambirira kumphunzitsa kuti wachidwi amandiuza so kuti ndinali ineyo munthu amene ndinati kuphunzira ndikuyamba nthawi yomweyo kupanga zinthu zija even olo panopa nditanena kuti mwina ndiphunzitsa azimayi 10 mwina ndi munthu mmodzi angakhale ndi chidwi zinthuzo zimafunika chidwi chifukwa ambiri amangofuna iyayi ndithakupa nditapeza 10,000 ndingapange nditapeza 5,000 ndingapange koma kuti chinthu chija waphunzitse chidwi ulibe ndi chinthu choyambirira udziwe chimene iweyo ukufuna ukachidziwa zinthu zija zikuyendera bwino zimene zisuti mukungokamba kuzasopo zokhazi kandi utelala kandi chani chidwi chikhalepo ngati inuyo tsopano mukuphatikiza nkhani chabwino macheza akukoma pano ndikumva kukoma kwambiri ndi Mrs. Banda ndaphunzira zambiri ndithu mmenembo amene tikupita kumapeto kwa programu yathu ena alipo amene akuonera kanema azimayi anzathu amapanga business mwina business yawo silongosoka kwenikweni mangoti yakangoti yamba kuyenda kenako yagwa chifukwa choti ndalama samazigwiritsa bwino ntchito ngapezeka zoti discipline pa ndalama palibe mungauze zotani pamene tafika kumapeto kwenikweni kwa programu yathu mwina so ineyo nali munthu number 1 opanda discipline pa ndalama muna atani kuti pano ziyambe kuyenda chifukwa chokuti ayi
Naliso number 1 munthu opanga discipline pale koma naona kuti yayi business imene ikuyendera nditati ndikhale serious ineyo indifikitsa pena pale ndikudako ntayamba kumene ndimati sinangani maziva kukoma akangondigula sopo kani ndrama zichonje kani ndrama zimwe komano pano naona kuti yayi nkhani isakhale imene ndeno zimathandizira ukakhala ndi discipline pa ndrama paja zimathandizira kuti upiteso patsogolo chinthu chimene ukuchifuna chikwaniritsidwe chabwino ndithu iyayi ine ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chotigawira nthawi mu program imene ya Amayi Tingathe mwasiya kupanga sopo mwasiya kusamala ndithu mwana banja kutipasa ife nthawi kuti ticheze nano mpulogalamuyi sikuti tikuchitenga chinthu chophweka iyayi tikasakufunaninso nthawi ina tikukhulupirira kuti muzapezeka kwambiri chabwino mmenemo ndi mmene ndachezera ndi Mrs. Banda kuchokera ku Mbayani mu mzinda umenewo wa Blantyre amene ndithu ndiyeni yake Asidoma Investment amapanga sopo ochapira komanso osambira tamva mmene business yawo imayendera mmene ndithu amapezera phindu komanso timalangizo patali atipatsa monga ifeyo azimayi kufikiranso tsiku lina ndikuthokozeni kuti munali pamenepo ine langa dzina ndi Martha Samuel mwakuma nonse.